Gara-gara pengemudi terserang batuk saat berkendara, sebuah mobil minibus yang ditumpangi oleh satu keluarga tercebur ke sungai. Peristiwa ini terjadi di Barito Kuala, Kalimantan Selatan pada Minggu 26 Februari 2023 sore. Mobil minibus berwarna hitam yang ditumpangi satu keluarga itu tercebur ke Sungai Puntik, Kecamatan Madastana, Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan, Minggu 26 Februari 2023 sore. Beruntung kejadian tersebut tidak menimbulkan korban jiwa, sebab seluruh penumpangnya yang terdiri dari suami istri dan seorang anaknya berhasil diselamatkan oleh pengguna jalan yang melintas. Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Barito Kuala, Ibtu Royke Noldi Darean mengatakan, mobil minibus diketahui melaju dari arah Marabahan menuju Banjarmasin. Namun saat melintas di kilometer 21 Desa Puntik Tengah, pengemudi tiba-tiba terserang batuk. Setelah beberapa kali batuk, si pengemudi mengaku pandangannya mulai buram dan sempat hilang kesadaran. Walaupun sudah terserang batuk dan mulai hilang kesadaran, pengemudi tetap melaju hingga akhirnya tidak lagi mampu mengendalikan kendaraannya. Akibatnya, mobil berjalan ke arah kanan jalan lalu tercebur ke sungai. Beruntung seluruh penumpangnya selamat dan tidak mengalami cedera sedikit pun. Dari kejadian ini, Royke mengimbau kepada pengendara untuk senantiasa berhati-hati dalam berkendara. Apabila sedang sakit maupun mengantuk, lebih baik jangan menggunakan kendaraan atau berkendara. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.